Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем ҫӗнӗ ток-шоу пуҫарнӑ. Вӗсем аслӑ шкулӑн культура керменӗн тӑрринчен эфира тухаҫҫӗ. Черетлӗ кӑларӑма ӑҫта тата хӑҫан курма пулать, Вероника Павлова каласа кӑтартать. Ҫамрӑксем килте ларса ывӑнса ҫитнӗ те ӗнтӗ. Ҫитменнине кӑҫал коронавируса пула студентсен ҫуркунне уява та пӑрахӑҫланӑ. Культура керменӗн залӗнче ҫын пухма юрамасть пулсан интернетра никам та чармасть. Ҫапла онлайн мелӗпе ток-шоу пуҫарас, тӳрӗ эфира культура керменӗн тӑрринчен тухас шухӑш ҫуралнӑ. Уҫӑ сывлӑшра хальхи хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнма та ҫӑмӑлрах. Проекта пурнӑҫа кӗртме уйӑх ытла кирлӗ пулнӑ. Кӑларӑма йӗркелеме кирлӗ хатӗр вӗренӳ учрежденийӗн пӗтӗмпех пулнӑ. Хӑнасем валли хӗрлӗ диван ҫеҫ туяннӑ. Пӗрремӗш эфира хаваслисемпе тавҫӑруллисен ЧГУ ушкӑнӗн хастарӗсене тата университетран вӗренсе тухнӑ пултаруллӑ ҫамрӑксене чӗннӗ. Вӗсем хӑйсен ҫитӗнӗвӗсем пирки каласа кӑтартрӗҫ. Хам та ларап килте, ҫавӑн пек онлайн мероприятисем тума вӑл питӗ кӑмӑллӑ япала, пурне те килӗшмелле, мӗншӗн килте ним те тумаса ларсан кӗрен те ВКонтакте и пӑхса пулать. Прямой эфир. Эфира университетӑн социаллӑ тытӑмри ушкӑнӗнче пӑхма пулать. Пӗрремӗш кӑларӑма пин-пин ҫамрӑк хакланӑ та ӗнтӗ. Йӗркелӳҫӗсем тӗрлӗ кӑсӑклӑ ярӑм шухӑшласа кӑларнӑ. Вӗсем музыка, спорт тата ӳнер тӗнчипе паллаштараҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах юлашки хыпарсене сӳтсе яваҫҫӗ. Чи кӑсӑкли кӑларӑма хатӗрлеме специалистсене аякран явӑҫтармаҫҫӗ. Пӗтӗмпех студентсем хӑйсен вӑйӗпе йӗркелеҫҫӗ. Операторсем, сасӑ режиссерӗсем, монтаж тӑвакансем пурте аслӑ шкулта вӗренекенсем. Не плачь, прошу, я тоже не вывожу. Держись, держу. Куракансемпе тӳрӗ эфирта тӗл пулнине ҫанталӑк суйма памасть. Проекта пуҫарнӑ кун вӑл ҫамрӑксен кӑмӑлне ҫӗклерӗ. Ҫумӑр та, ҫил те пулмарӗ. Йӗпе-сапа чух вара тӳрӗ эфира культура керменӗн залӗнчен тухма палӑртаҫҫӗ. Пурне те кашни эрнекун 19 сехетре вӑхӑта кӑсӑклӑ ирттерме йыхравлаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Виктор Степанов.